Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semuanya yang berhadir, ampun maaf ulun kada menyambetakan ngaran-ngaran pian barataan, namun tanpa mengurangi rasa ta'zim dan hormat ulun lawan pian-pian semuanya. Para pejabat pemerintah yang berhadir, cek. Si. Yang terhormat para pejabat semuanya yang berhadir dalam acara malam hari ini, baik sivil maupun militer, yang ulun hormati, yang ulun banggakan, sahibul majlis Masya Allah, ayahanda kita yang mulia Pak Haji Yadi, Masya Allah luar biasa beliau. Wasilah beliau kita bisa berkumpul pada malam hari ini. Dan tentunya yang kita banggakan, yang kita hormati Pak Haji Rahman Ebol, beliau kada bisa hadir, namun beliau menitip salam kepada pian-pian sabarataan. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur alhamdulillah malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa berkumpulan pada suatu perkumpulan yang insya Allah menjadi penyebab hati kita bisa menjadi damai. Majelis yang insya Allah membuat hati kita menjadi tenang, membuat hati kita menjadi nyaman. Karena pernah dikatakan oleh Sayyidah Ummud Darda dalam perkataan beliau, talabtul ibadata bikulli syai' fama wajadtu ashfa li sadri min mujalasati ahli dzikri. Aku cari, kata beliau, ibadah di tiap-tiap sesuatu, maka aku tidak pernah mendapati yang lebih nyaman, yang lebih sejuk, yang lebih dingin, yang lebih adem bagi hatiku daripada aku berkumpul dengan orang-orang yang ahli zikir. Perkumpulan macam ini namanya majalisuz zikir, majelis yang di dalamnya digunakan untuk mengingat Allah, majelis yang di dalamnya digunakan untuk menyebut nama Nabi Muhammad. Maka majelis yang seperti ini insya Allah menjadi penyebab hati kita menjadi tenang. Mudah-mudahan tenangnya kita duduk di sini sampai keberkahannya sampai ke akhirat nanti. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Masih kada nyaman suara aja. Coba disetel dulu. Yang mana?
Cek, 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 cek. Kayak pembawa acara tadi tuh bagus suaranya. Cek satu. Kalaunya ini berarti efeknya buangi. Si satu kegematan. Ini bang. Ini kebanyakan mikrofon ya kayak ini nih bang. Cek. Nah. Kebanyakan binian hendak kayak pak. 5 ikong pilihannya ulun menghitungi tadi. Nampak ampihan nih, jangan cocok nah. Bemasker nyala. Cek cek si 1 2. Nah hadirin sekalian rahimakumullah. Nah paleh nak disambet. Alhamdulillah malam hari ini di dalam perkumpulan yang mulia ini insya Allah kita sedikit demi sedikit mengkaji sebagian daripada petuah-petuah agama kita. Di antaranya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau pernah menegaskan bahwa manusia ini kainanya ada suatu saat di mana manusia, kata Nabi, la yubalil mar'u ma akhadahu aminal halali aminal haram. Kata baginda Nabi SAW, suatu zaman akan mendatangi manusia di mana zaman itu manusia la yubalil mar'u ma akhadahu. Seseorang tidak peduli apa yang ia ambil, aminal halali aminal haram. Apakah ini dari yang halal ataukah dari yang haram? Ulun kira zaman itu sudah masuk wayah ini. Sudah masuk wayah ini. Yang disabdakan Nabi ribuan tahun yang lalu, wayah ini sudah terjadi. Manusia kada peduli apa nang inya dapat. Manusia kada peduli apa nang inya ambil. Yang penting aku dapat, kada peduli halal, kada peduli haram. Apakah pian merasakan wayah ini sudah terjadi? Sudah terjadi apa belum? Sudah. Ulun pun merasakan demikian. Manusia nih wayah ini banyak pembarangan ba ambil. Kada peduli dah urusan halal haram tuh nomor 13. Yang di nomor 1 kan yang penting parutku kanyang. Yang penting aku dapat banyak. Inya kada peduli mau halal mau haram kada peduli. Dan ini di bidang apapun sudah terjadi, sudah bisa kita melihat. Orang kahahandakan sugih ada nang menggadaikan keimanannya bersekutu dengan jin-jin kafir. Contohnya inya mengaji babi ngepet. Jadi manusia berubah menjadi babi, dirut hidung menggisuti muha rumah orang. Bila hari malam nih dirut kayak itu. Bilanya menggisut tarabangan duit orang. Inya bersekutu dengan jin kafir. Konsekuensinya orang muslim melakukan demikian maka berarti inya menggawi perbuatan syirik yang mengakibatkan inya murtad, keluar dari Islam. Ada yang bersekutu dengan jin-jin yang lain. Ada juga nang berisi pengajian yang memalit-maliti orang kayak itu nah. Bila dipalitinya orang habis, orang hilang ingatan. Ada pian ilmunya nang kayak itu, tapi insya Allah mati jadi hantu pian. Insya Allah mati jadi hantu itu. Bila manggawi ilmu nang kakak itu. Ini wayah ini. Ada yang menghalalkan segala macam cara. Pokoknya yang penting aku dapat duit. Itulah yang disebut oleh Kai Haji Roma Irama. 1001 macam cara orang cari makan. Dari menjual koran sampai menjual kehormatan. Deng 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 deng.
1001 macam cara orang cari makan, mulai jual koran sampai jual kehormatan. Jual koran halal, berjual kehormatan haram. Kehormatan dijual, paham aja tuh kita lah, WTS, PSK, itu Sambialau. Paham aja lah sudah kayak itu tuh bahasanya, kada perlu dihalusi lagi. Haram nah demikian. Tapi orang wayah ini kada peduli nang kakak itu, enam penting dapat duit. Ini masuk sudah zamannya lah. Nah, sebagai kaum muslimin, sebagai orang yang beriman, tentunya kita memperhatikan apa yang disabdakan oleh Nabi kita. Kalau orang lain barang haja ba ambil, kita sebagai orang yang beriman ba apik, ba pilih. Nang mana nang halal kita ambil, nang mana nang syubhat kita tinggalkan, apalagi yang haram. Jangan mah ambil ampun orang. Pisang orang jangan ditabang. Ampun orang yuk, lain ampun seorang. Tuh ada lagunya itulah, jangan ditabang. Jangan ditabang itu pisang ampun orang. Jangan ditabang. Jangan ditabang itu pisang ampun orang. Jangan ditabang itu pisang ampun orang. Jangan ditabang-tabang, haram. Mengambil ampun orang. Salah liriknya lah. Cuma tuh anunya titiruannya gitu. Ngarannya ampun orang ya jangan diambil lah. Ampun orang. Amunnya halal, oke lah kita ambil. Nah, kita bapik, kita bapilih. Ketika makanan kita halal, insya Allah anggota badan kita akan bergerak untuk beribadat. Yang disebutkan man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba. Siapa makanannya halal, maka pasti anggota badannya akan berbuat ketaatan. Sebaliknya waman akalal harama asad jawarihuhu sya'a am aba. Siapa makanannya haram, maka anggota badannya pasti berbuat maksiat. Makanya kita pilih, wajib kita pilih nang halal-halalnya aja. Nang haram, nang syubhat jangan. Kita berjaga-jaga karena kita mengikuti kepada Nabi Muhammad SAW. Yakin aja pian, yakin aja. Jangan ada sampai berucap nang kayak ini nah. Uma guru, jangankan mencari nang halal guru nang haram je uyuh. Jangan ada nang berucap kayak itu. Orang beriman kada boleh berucap macam itu. Karena kita memiliki keyakinan wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada yang melata, yang bergerak, yang berjalan di muka bumi melainkan rezekinya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangankan manusia, binatang yang paling halus sekalipun rezekinya dijamin Allah. Nabi Musa pernah disuruh Allah taala memukul batu. Musa, pukul batu. Dipukul oleh Nabi Musa. Teng, sekali catuk hancur batu. Catuk lagi ya Allah taala, hancur pulang batu. Catuk lagi, hancur pulang. Sampai di batu nang paling halus, di belahan batu nang paling halus itu ada ternyata samut berwarna hirang. Samut warna hirang. Musa, ujar Allah, perhatikan. Di dalam batu ada samut. Coba ikam pikirakan kemana samut tuh mencari makan. Jalan mana tambusnya? Jakanya samut dikurung di dalam toko, banyak jalan. Jalan bawah, jalan hahalapatan banyak aja. Tapi ini samut di dalam batu, datang mananya keluar batu singkarasan kayak itu. Samut tuh maigut nang walateh gin uyoh. Apalagi maigut batu, kada mungkin. Tapi lihat, samut hirang di dalam batu, kawah hidup. Kawah hidup, siapa yang memberi rezeki? Allah Subhanahu wa taala. Dalam kamus kita orang beriman, selama hayat masih dikandung lintuhut, maka rezeki pasti ada. Pasti ada. Mau rezeki itu pian cari ataupun rezeki itu kada dicari, pastinya sampai kepada pian. Ujar orang bahari, rezeki musang kada taka halang, rezeki halang kada taka musang. Dasar rezeki seorang datang nunta eka rumah. Yakin je pian, yakin.
Dan teori yang berbeda ini dibuktikan oleh dua imam yang madhabnya terkenal di dunia. Satu Imam Malik, yang kedua Imam Syafi'i. Imam Malik gurunya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i muridnya Imam Malik. Berdua ini argumentasinya berbeda. Berbeda pendapat. Antara murid lawan guru berbeda pendapat. Apakah berarti murid ini kada cinta lawan gurunya? Kada. Imam Syafi'i cinta lawan guru sidin. Tapi dalam hal ini bolehlah berbeda pendapat. Boleh. Dan masing-masing mengedepankan dalil. Dan di antara keduanya tidak ada saling dengki mendengki. Kada ada saling salah menyalahkan. Bujur ampun ko, ampun ikam salah. Bujur ampun ko, ampun pian salah. Kada ada. Kedua-duanya saling mengagungkan, saling menghormati. Imam Syafi'i besi argumentasi walana kasbun kullifa. Kita ini ada memiliki usaha yang diberatkan kepada kita. Bila hendak dapat rajaki harus dicari. Walaupun usaha itu bukan hal utama yang bisa mendatangkan rajaki. Usaha itu cuma sabab. Yang musabbib tetap Allah. Nang maulah sabab ya Allah. Nang menjadikan sabab ya Allah. Nang maulah akan akibatnya ya Allah. Cuman bila hendak berajaki harus dicari. Ini pendapat Imam Syafi'i. Ujar Imam Malik kada. Jadi Imam Malik dasar rajakiku datang orang matarkan ke rumah. Itu rumus Imam Malik. Pokoknya Imam Malik kada berusaha. Gawian sidin maajar. Bila dasar rajakiku datang haja ke rumah Imam Malik. Imam Syafi'i membuktikan pandir sidin. Imam Malik pun membuktikan pandir sidin. Singkat cerita Imam Syafi'i tulak berjalan. Tetamu orang memanen anggur. Kawakah Imam Syafi'i umpat begawi di sini? Kawa jurang. Nih gini memanen anggur. Digini sidin memanen anggur. Tuntong memanen anggur. Diupah orang sajamil anggur. Ngertilah sajamil. Jamil tuh kampel. Kampel ngerti kampel. Jintingan purun. Napa bahasa sini? Bakul. Bakul. Lanjung. Lain pulang lanjung leh. Nya lain daerah, lain bahasa. Kayak topang harap dimaklumi. Inggih bahasa kalua jamil. Bahasa pian mungkin kampel. Jintingan purun. Nang wadah purun baanyam ada jintingannya tuh jamil bahasa kami. Bahasa pian kampel. Paham aja toh, lain lubuk, lain ikannya. Lain benua, lain bahasanya. Wadah kami kuyuk. Wadah pian apa? Duyo, hadupan, aso, kuyuk, kutang. Kutang, ada kutang. Kutang tuh bagian kandangan bagian dalam nyamber kutang. Jangan nanya kutang lalo aja. Jangan di belakang dasar lanji supir ngene aja. Kada lanji ada bahasa sidin dasar bujur. Mon bahasa kalua kuyok, bahasa Indonesianya anjing. Beda lah, beda daerah lain, pakaiannya lain, sambatannya lain. Ya perlu juga lah kita memaham bahasa orang. Bahasa kami pisang batatak-tatak, bagbulun lawan galapung tuh ngarannya cakuduk. Cakuduk. Bahasa orang Banjar jalabia. Sapalih di Martapura menyambat gumpal pisang. Tapi kalau pian taka Samarinda sambatannya palir kambing. Lain lah. Nah, lain pakaiannya lucu juga. Lain daerah lain bahasanya. Bahasa Sampit napa? Hah? Amun kami geguduh tuh yang pisang cabang-cabang tuh geguduh ngarannya. Nang pisang bepanjang, ini nambah tatak-tatak, bebungkal-bungkal bisa dibuati ti wadah. Ya kan usah demo gen.
Bahasa kami cakuduk nang bebuka bungkal kini cakuduk. Jorang Martapura tadi gumpal pisang. Bila disi tiwadak gumpal tiwadak ngarannya. Nah bahasa Samarinda paler kambing. Guru Jawa deh paler kambing guru aja. Oh aja kok paler kambing. Ya kayak itu bang sudah lain daerah lain bahasa. Harap maklum pian. Jadi kita perlu tahu bahasa orang tuh perlu tahu kayak itu nah bahasa orang. Tujuannya supaya napa nyaman di benua orang beradaptasi. Kayak itu. Nya ada orang wadah kami hanya datang ke Jakarta. Kada mengerti bahasa Indonesia. Dudukan di Monas to. Ba-4 kasanya belima. Ini bujuran lah kisah nyata. Pak, Bu, jar orang Jakarta rujak aja. Bejauhan siden. Pak, Bu, rujak bejauh siden. Bahasa kita rujak tuh ya kayak ini nah. Dirujak. Apa aja siden nak berujak kami hanya datang. Boga siden sampai nang ketiga Pak Bu rujak muyak aja siden. Jangan dirujak-rujak aja siden. Maaf Pak Bu rujak itu ya ini bendanya. Oh tuh pancok aja siden. Iya pancok ya rujak. Ingin tuh juga barangnya kayak Pak. Dan itulah sudah makanya paham-paham lah bahasa orang kayak itu nah. Inggih kembali ke kisah tadi. Imam Syafi'i diupah sajamil anggur, sakampel anggur, bulik kawadah Imam Malik. Wahai guru, nina bukti teori ulun. Nang ulun sambat ini jadi kenyataan. Berkat ulun bausaha Allah memberi rajaki. Akhirnya ulun dapat 1 kampel anggur. Alhamdulillah je Imam Malik lamun ikam dapat. Berarti teori ikam bujur. Rezeki dijemput dengan cara berusaha. Tapi di dalam usaha tidak membelakangi siapa nang maulahakan rezeki. Paham aja sudah. Tapi je Imam Malik anggur tu kamana ikam menggunakan ulun beriakan guru kapian. Nah je Imam Malik. Ampun ku bujur pulang. Bediam aku di rumah kau nama tare. Sama pada bujur. Intinya namun dasar rajaki kita kada taka orang. Namun dasar rajaki orang kada pacang taka kita. Ini na penting na bubuhan pedagang-pedagang memahami nang kayak itu. Amunnya kada paham masalah tauhid bedagang, ya narang orang ngot muhan lihat orang betutukar ke sebelah ta. Ini dagangan sama nih, dagangan seekong pancari kinan. Jual asam bawang macam-macam sama batatai 2. Sebelah nih payo banget. Becawis orang betutukar ke situ. Ngerti lah becawis. Becawis tuh bejurut antri orang betutukar. Ada seorang sama dagangan buka baimbai jamnya. Sama pada buka jam 6 kamarian. Seekong buka jam 6 kamarian. Nah seekong payo benar. Nah seekong ini kada tapi payo. Ungot mulai jam 6 sampai jam 9. Sabu puting bawang dede nanukar. Orang sebelah takarik de bawang baka karong. Seorang dede lalu. Nah amun orang paham bahasa tauhid, rajaki inya tak banyak pada aku. Itu orang paham. Coba mun nang kada paham. Timbul tuh dalam hati macam-macam. Oh malah kawan dihigane. Ini bisa ada ilmu peletnya mulai dah suudon, sangka jahat timbul. Akhirnya gara-gara itu sangka jahat dengki berkembang di dalam hati. Bisa menghalalkan segala cara. Kayak apa caranya kawan nih supaya dagangannya mati? Mau datang ke dukun, mau datang ke macam-macam, minta macam-macam pitua-pitua nang kada jadi manfaat, pitua-pitua nang sifatnya diharamkan. Nah, timbainya tahe. Tahi manusia tuh ada pituanya orang bahari. Bila mau dagangan tuh timbai orang tahi manusia, sedikit aja sacingit tahinya. Sacingit tuh artinya sahujung kuku nih dikit benar. Dipalit orang tahi manusia, blek palitakan orang di lapak tuh. Di lapak dagangan. Seumuran kada pacang payo lagi pian. Di mantra-mantrainya, Masya Allah mati jadi hantu bang, namang gawe itu. Asalnya dagangan orang ini rame, timbul redup, pajah, tak bangkrut.
Tuh gara-gara dengki itu. Makanya hati-hati. Mun kada belajar tauhid pian, hati bisa diserang penyakit dengki. Mun kada paham nang kayak ini, gawian Allah, urusan Allah, pembagian dari Allah. Mun kada mengerti, bisa dengki bersarang. Bila dengki sudah bersarang, Nabi menyebut al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hotobah. Dengki memakan kepada kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Kayak apapun cangkalnya beribadat, bila di dalam hati ada dengki, habis dimakan oleh penyakit dengki. Wal-a'yadu billahi min dalik. Yakin japian, masalah rezeki itu sudah dijamin oleh sabarataan kita nih, sudah dijamin oleh Allah. Yakin ya, yakin bian. Makanya tuh mau ada anak bibinian tuh orang hendak lah kasih ngawinakan. Jangan berpikir macam-macam. Lakinya nih bagawin napaleh, bagawin napaleh. Pian kada percayakah ucapan Allah? Iyyakunu fuqara ayughnihimullah min fadlih. Jikalau dia fakir, pasti disugihkan oleh Allah. Bawa kawin lakas sugih. Ulun hendak batakon, orang karancakan beisi rumah itu sebelum kawin apa sesudah kawin? Karancakannya sesudah. Lagi bujang mana ada tak akal hendak maulah rumah. Manukar tungkat sabilah depar lobek nukar ruko. Itu lagi bujang. Tapi bila sudah kawin, mulai tak pikir hendak nukar tongkat sabilah dua bilah, manukar tihang, manukar hatap, manukar seng, manukar papan. Ada tak akal sudah. Itu ketika sudah kawin. Yakin je pian. Mau pokoknya bermodal bismillah, yakin akan bila ada orang hendak langsung dikawinakan. Jangan bahadang kaina kaloko. Kaloko na ngalehai. Ngarannya orang wayahine nya bisa main hakim sorangan. Nah, kaloko kayak itu kena menyasal pian. Maka aib ni kada kawadi disimpan-simpan. Bila dasar bengkak ada tahu urusannya nya. Maulah kakanak to makin berkimpis saban hari berkimpis parot de mau makin sebulan mulai 2 bulan 3 bulan mulai kelihatan 4 bulan 5 bulan menggelumbung makin 9 bulan makin bebengkak. Ayo lawas maarit aibnya kada gagampangan lah kasih aja dah kawinakan ranai kada bahadang na macam-macam. Nah supaya lebih selamat. Rezeki itu sudah dijamin oleh Allah. Yakin ja rezeki bini ada, rezeki laki ada. Tak ba anak pulang, anak ada juga rezekinya seorang. Kada ada anak tuh membawa sial aja, kada ada anak membawa rezekinya masing-masing. Yakini aja nang kayak itu pian. Walhasil rezeki itu pasti sampai kepada kita. Mau kita cari, mau kada dicari, rezeki itu tetap sampai. Nang kada becari siapa contohnya? Siti Maryam, mamanya Nabi Isa. Itu adalah berusaha. Ada. Tapi sidin bila tagaretek hati, aku hendak makan lamongan. Lamongan tuh bahasa kami lalapan. Jangan kena kada mengerti. Timbul anu guru japian katuju apa lamongan je gurunya. Pas ditukarkan soto lamongan. Maksud lamongan tuh lalapan. Itu kami nyambat di Kalua lamongan. Karena rata-rata nambah jual lalapan di Kalua orang lamongan. Jadi kami nyambat lamongan. Kalau di sini disambat lamongan, nang dimaksud soto lamongan. Lain kisahnya. Lain. Begeretek hati sini nak makan apa? Set turun dari langit. Sampai Nabi Zakaria bertakun, qala ya Maryamu anna laki hada. Maryam datang di mana ini? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ini Allah yang memberi. Allah memberi hambanya tanpa dihitung-hitung. Allah yang berkehendak. Ini contoh manusia nang hidupnya kada berusaha tapi rezekinya datang saurang. Ada juga tipe manusia ini nang berusaha inya hanyar dapat rezeki, ada juga. Jadi walhasil mau berusaha mau kada tergantung keadaan kita masing-masing. Ada suah lapian tatamu tadung.
Tadung ngerti tadung? Ular. Ular tuh bahasa kami tadung. Ular tadung, ular ngarannya. Tadung itu di wadah kami disambat tampukung. Ular tampukung. Ular tampukung itu warnanya hijau kalas. Lain hijau anom kayak ular pucuk, lain. Hijau kalas. Hijau tapi kalas. Maksudnya warnanya tuh tak anom. Ini kalau pian menyelidiki, ini tadung paling pangoler. Ini kelas ular paling pangoler. Tapi hebatnya ular tampukung itu hidupnya tawakal kepada Allah, kuat. Balilit aja berdiam menjadi pohon rambutan. Guring gawiannya. Guring di pohon rambutan tuh. Tapi bila sudah inya bangun, parutnya pina keroncongan, lapar, dalam hatinya begaretek ulun lapar, tiba-tiba burung suwit, burung pipit beparak. Behinggap. Behinggapnya burung persis di hadapan muntungnya. Tinggal benganganya, tak benganga, kap, taguknya. Langsung dimakannya. Kenyang, guring pulangnya. Itu aja gawian tadung itu aja. Luar biasa gawiannya pian. Balilit, guring, bila inya lapar, burung nan datang menuntii. Itu hebatnya tuh. Set datang menuntii. Kita perhatikan tadung di dasar itu kelakuannya. Jadi mun dikelaskan kepada orang tawakal, ini tadung tipe tawakalnya kuat benar wan Allah Ta'ala. Berdiam aja mangsa nang datang. Bahasa kita rajaki nang manyasah inya. Ular tampukung. Nah makanya ada ilmu hitam pian. Ilmu hitam nang menangkap tadung itu dilala diulah minyak. Karena minyaknya ini dipalitakannya ke orang. Dibacakannya mantra-mantra macam-macam. Macam-macam mantranya. Bila inya memalitakan ke orang biar lihat ya. Amas wani macul, rekening wani meunjuk, duit habis-habisan diunjuk. Karena bila habis dah harta hanya sadar ada ilmunya, cuma insya Allah mati jadi hantu biar. Bujur toh, pernah lah buan pian melihat tadungnya tuh lah. Langka, ni ular paling langka. Di Kalua pun jarang ada. Cuman ulun bahari suah melihat orang tuha memadahkan tuh lihat ya orang tuha. Ular tampukung yang into barangnya belilit di atas rambutan, berdiam aja biar. Pokoknya bila inya lapar, burung nama maraki muntungnya. Kan hebat nih. Apa ngarannya? Mangariaunya tuh harat bener. Di kariaunya modelnya mangsa datang bamarakinya. Cuman kita pandirkan ke masalah rajaki, kita paham. Oh, ini berarti dasar rajaki inya. Walaupun inya kada becari, tapi ternyata Allah Ta'ala memarakakan rajaki itu lawan inya. Itu di situ kita paham pian. Nah jadi urusan rajaki ini pian jangan ambil pusing. Selama kita hidup yakin rajaki kita pasti ada. Jangan sampai kahandakan berajaki kita menghalalkan segala cara. Ampun maaf. Wayah ini banyak orang menghalalkan segala macam cara. Contoh. Tugas apa misalnya inya? Inya nih misalnya tugasnya mencarikan berita-berita hangat. Misal. Karena misalnya bila dapat berita hangat ini, inya dapat untung berapa? Misal. Sekalipun dalam mencari berita tuh melakukan politik adu domba. Ini banyak terjadi biar. Dan kada tanggung-tanggung nang diadunya ulama. Ulama si A dengan ulama si B disandingkan videonya sehingga maulah media sosial jadi hangat. Rame jadi perbincangan di media sosial. Bahkan yang paling parahnya bisa memutarbalikkan fakta.
Sehingga tatkala netizen melihat tampilan-tampilan itu di YouTube atau di Facebook dan lain-lain, netizen pasti berkomentar macam-macam. Dan di dalam kamus media sosial, netizen selalu benar. Kada pernah netizen itu salah. Pokoknya, misalnya guru si A disandingkan dengan guru si B, itu pasti ada yang melawankan macam-macam. Aku 4 guru si A aja, aku 4 guru si B aja. Mulai kayak bakal hian. Ini di akhir zaman nih pian. Demi mencari macam-macam, kada peduli orang lain dihangkopakan. Ini di akhir zaman nih kejadian nih. Kada gegempangan. Ampun maaf lah. Kita nih bukan apa-apa. Sedikit curhat bang. Curhat jar. Karena kita pribadi mengalami hal demikian. Bayangkan pian kalau pian menongkrongi YouTube, pian menongkrongi Facebook. Itu pasti hanyar-hanyar ini kan berita-berita hangat yang muncul ulun disandingkan dengan abah guru sekumpul. Pendapat ulun disandingkan dengan pendapat abah guru. Anda memilih mana? Mau memilih guru apa memilih guru Yanur? Orang bungol sekalipun ditakun itu pasti jawabannya nyata ya aku milih guru sekumpul. Bungulan aku milih ulun nang bungol ini. Ini akhirnya terjadi polemik macam-macam. Cuma kada apa-apalah, itulah romantika dakwah. Tapi orang kada tahu maksud ulun menyampaikan tuh apa. Orang kada tahu, orang tahunya timbul madu domba selesai. Kada peduli. Padahal kita menyampaikan itu bukan mengatakan itu keyakinan kita, bukan. Kita hanya menyampaikan ini perbendaharaan ilmu, dintu aja. Apa nang diucapkan guru kita percaya dan kita mengikuti. Tapi dalam hal itu tatkala ulun berceramah, ulun menyampaikan pendapat, semua pendapat ulun sampaikan. Pendapatnya guru termasuk disampaikan, pendapatnya yang lain pun disampaikan. Akhirnya netizen berkata macam-macam. Oh berarti ini. Akhirnya rame di media sosial. Nah ini politik adu domba namanya. Orang hendak mengadu domba tuan guru. Wallahu alam apa yang diniatkannya, menyanding-nyandingkan hal demikian. Nah oleh karenanya ulun pribadi sudah jauh-jauh hari mengatakan, dan ini tampulu live streaming, siapapun yang melihat video-video ulun di YouTube, kalau ingin menyebarkan, ingin men-share, ingin menyebarluaskan, silahkan, tapi dalam keadaan bentuk yang sempurna, tidak boleh dipotong-potong. Apabila hendak memotong jua video ulun, wajib minta izin lawan ulun. Bila kada minta izin tanpa persetujuan ulun, nanti berurusan di akhirat. Bujuran. Kenapa ulun mengatakan demikian? Berarti pian kada sabar lah guru. Bukan kada sabar, ulun mengantisipasi supaya dudi-dudi tuan guru kita jangan diadu lagi. Ini mahir gawian, tatayakan lawan video guru lain. Dong bahangkop. Jadi pendapat seekong, oh kayak ini kah guru ngene? Oh kayak ini kah guru ngene? Bahai, hai, macam-macam. Akhirnya tuan guru disaungnya, bakalahian jadinya. Cukup ulun nang disaung orang. Cukup tuan guru lain jangan lagi. Kayak itu nah, jangan lagi lah. Jadi kalau hendak memotong wajib minta izin. Hubungi nomor ulun, wajib minta izin lawan ulun. Kalau nya langsung menatap kada izin, ulun kada redha. Lebih baik kayak itu demi mengantisipasi, demi menjaga hal-hal yang kada diinginkan terjadi. Ini zaman fitnah pian. Zaman fitnah. Media sosial berbicara apa pian jangan langsung percaya. In ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Jikalau orang membawa kabar, datang bawa kabar lawan kita, jangan langsung percaya. Tabayun dulu. Diteliti dulu, jangan langsung ditaguk. Itu adalah yang memberitakan Raja Salman mati. Ada kada? Semalam ke siang tadi kah? Semalam diberitakan bahwa King Saudi Arabia Salman bin Abdul Aziz telah meninggal dunia. Gigir dah dengar Raja Salman mati. Sekalinya Raja Salman hidup, orang garing wara, padahal bukannya mati.
Sekelas Raja Salman, wani orang mau ulah fitnah. Sekelas Raja Salman, kursinya aja 85 juta harganya. Kursi gasan sidin duduk. Belum lagi datang ke Indonesia, bawa pesawat pribadi, mobilnya tahan bom. Sekelas itu berpengaruhnya di dunia, wani orang memfitnah di media sosial. Apalagi kayak ulun dan cetek ngene. Makinnya hangkupakan orang aja sudah. Di satu sisi memang banyak manfaatnya, banyak hikmahnya. Satu sisi menguji kesabaran kita. Yang kedua, romantika dakwah memang kayak itu. Harus mengalami gelombang, cobaan, ujian macam-macam. Yang ketiga, ada hikmah berikutnya. Artinya jadi pembelajaran gasan kita berataan. Kalau hendak menyampaikan hal-hal yang banyak perbedaan pendapat, kada usah di tempat umum. Selesai. Kita sampaikan aja nama nang nyamannya, nang ada perbedaan pendapat, kada usah gini sampaikan, biar masyarakat kada tahu. Yang penting kita aja tahu sorangan. Maram lagi tiwas. Apang bila menyampaikan ujar si A ke ini, ujar si B ke ini, hangku pakan orang. Jadi baik kada usah disampaikan ranai. Nang mana-mana berbeda pendapat, nang pacang menimbulkan kontroversi, dosa disampaikan. Kalaupun ada nambah takun kiblat pian kemana guru, pasti kita berkiblat orang Kalimantan kepada abah guru. Itu jelas kiblat kita. Kan ada kiblat nang lain. Tapi kalau sudah kejadian nang kayak ini, macam-macam mendustakan. Itu daripada benar, pada kiblat-kiblat hatinya mana apang. Siapa tahu isi hati orang? Nyawa ka Tuhan? Nang tahu isi hati orang, malaikat aja kada tahu. Nang tahu isi hati orang cuma Allah, dan orang yang dikehendaki Allah mengetahui, dan Allah sendiri nang tahu. Orang kasyaf bisa tahu hati kita karena Allah mengizinkan. Ini tiba-tiba langsung menghukumi. Hatinya tuh mana mungkin mahabbah lawan sidin, mana mungkin itu ini. Gitu. Nang urusan hati tahu itu cuma diri dan Allah Subhanahu wa taala. Nahnu nahkumu bid-dhawahir wallahu yatawallas sarair. Kita hanya bisa menghukumi zahirnya manusia, tapi Allah yang lebih tahu apa isi hatinya. Nah, maka belajar kita, ayo masyarakat semuanya bijak dalam bermedia sosial. Lalaki bibini bijak berataan. Jangan coba-coba menyebar berita-berita yang bisa menimbulkan kontroversi dan provokasi. Ngerti lah toh? Nangkat bahasa sasi-sasi ini ngerti lah. Provokasi itu adu domba, maksudnya orangnya disebut provokator. Nih Pak Polisi ada hadir nih. Tuh masuk undang-undang IT namanya. Kalau sudah menyebarkan lewat YouTube, lewat Facebook, itu dari kepolisian pasti mengatakan ini sudah melanggar undang-undang IT. Dan alhamdulillah kita mendapat tanggapan bagus dari kepolisian Republik Indonesia. Tatkala melihat video ulun diadu domba macam-macam dengan abah guru, itu polisi langsung angkat bicara. Guru, kami sudah berdiri di belakang pian. Teruskan dakwah pian. Teruskan pian sampaikan. Tidak apa-apa, ini gelombang dalam dakwah. Tapi kalau orang berani macam-macam lagi, kami kepolisian siap mengusut tuntas kasus ini. Alhamdulillah. Jadi kalau berani-berani lagi adu domba, insya Allah yang dudi-dudi polisi langsung turun. Itu merasai kantut bawa pian. Ini penting juga, ini dakwahnya polisi menjaga ulama. Dakwahnya polisi menjagai ulama. Ulamanya di macam-macam, polisi angkat tangan. Angkat tangan aja, angkat senjata. Langsung berdiri membela hukum. Ini melanggar aturan. Kayak itu kan. Nah alhamdulillah. Jadi paham-paham lah pian, bijaksana. Ya kayak itu ya Pak Polisi ya. Urusan media sosial harus bijaksana semuanya. Mau rakyatnya, mau umatnya, bijaklah dalam bermedia sosial. Jangan menyebarkan hal-hal yang kontroversi dan provokasi. Demikian pula tatkala kita mendapat berita, jangan langsung percaya dengan informasi tersebut. Wajib kita mencerna apa ini asal usulnya datang dari mana. Masalah menyampaikan pendapat itu boleh berbeda-beda karena otak manusia kada sama. Pian hendak maulah manusia tuh katujuan pian berataan mustahil. Supaya orang lain dia cinta lawan aku berataan mustahil. Sekelas Nabi Muhammad yang paling sempurna keadaannya dimusuhi banyak orang.
Apa kekurangan Nabi kita? Ada sempurna di atas sempurna Nabi kita Muhammad. Tapi lihat, banyak kada orang kada ketujuh. Nah nyatanya komplotan Abu Jahal. Parak rumah lawan Nabi, hari-hari tatamu Nabi inya jadi kepala ahoy mahuwalani Nabi. Menyambati Nabi, mencaci maki Nabi, maulah permusuhan kepada Nabi. Sesempurna Nabi Muhammad tetap ada nang kada ketujuh. Apalagi dengan kita. Siapa kita? Kita orang awam, kita orang bungul, kita orang banyak kekurangan, ada nang kada ketujuh, wajar. Wajar, kada ada jadi masalah. Inilah romantika kehidupan. Romantika kehidupan memang kayak itu. Ada nang ketujuh, ada nang kada. Ini sudah sunnatullah. Sunnatullah. Kalau hendak maulah manusia ketujuh lawan pian berataan perkara yang mustahil terjadi. Dan kebanyakan sifat manusia ketujuh menyalahkan orang lain. Lihat cerita Sayyiduna Luqman Hakim. Luqman Hakim dengan anaknya. Anaknya Luqman itu siapa namanya lah Allah? Saron namanya. Saron ngaran anaknya Luqman. Sayyiduna Luqman Hakim yang di dalam Al-Qur'an dimasukkan di dalam surah Luqman. Itu anak sidin bengaran Saron. Ketika berjalan berkuda pakai keledai. Keledai itu kan tahalus pada kuda. Berjalan berkuda, pamulaan berbuat Luqman, berbuat di atas kuda. Anaknya menarik di atas keledai, maaf. Anaknya menarik keledai. Lalu di hadapan manusia, lewat di hadapan manusia. Komentar manusia. Orang tuha kada bakel. Anak disuruh narik, dasar kada bakel. Lalu orang tuha. Orang tumum pintar, anak naikakan ke atas, awak nan tuha menarik. Bakal kalah lawan kakanak. Sakit da talingan dengarna. Komentar kada baik. Inilah manusia. Jadinya anak mendengar mundinto bahe ulun naik pian turun pulang. Turun Luqman nama narik, anaknya berbuat di atas keledai. Lalu di hadapan manusia komen pulang. Dasar kakanak kada tahu dibasa. Kakanak kada tahu diadab, kuitan disuruh narik, awak berbuat dasar kada beadab sama sekali. Salah pulang. Naik sidin berdua, abahnya naik di atas keledai, anaknya naik juga. Ketika naik lalu pulang di hadapan manusia, komen pulang, dasar manusia kada tahu dibasa, binatang nah halus dibuati berdua. La ilaha illallah, ja manusia nih, komen macam-macam. Nah jasidin salah pulang kita, turunan dah kita berdua. Turunan berdua, keledai ditarik. Nah jurang, ada bisi tunggangan hakon berjalan. Besar kada bakal jurang. Simpulkan hapian kisah itu, simpulkan. Pahamannya apa? Kada ada nang bujurnya kita di mata manusia. Apalagi orang sudah dengki terdahulu lawan kita, biar bujur gawian kita tetap salah di mata mereka. Kayak apa aja pian? Baik kita di hadapan inya, soleh di hadapan inya, kada pernah mengganggu inya, tetap inya sarik lawan kita. Karena dalam hatinya memang sudah kada katuju. Mati hija tuh kina. Tuh benar ya lagi pampihannya. Pokoknya insya Allah mati kada bihinak kayak itu nah. Alhasil ini pang kita menghadapi manusia. Perlu kita menghadapi manusia dengan kedewasaan. Kalau menghadapi manusia dengan kekanak-kanakan kita seumuran kita lapah. Apalagi hidup memikirkan orang. Kayak apa caranya ajar supaya orang lain nih katujuan lawan aku. Uyuh pian. Uyuh. Manusia itu macam-macam komennya. Macam-macam komennya. Nah kayak ulun nih nah. Kayak ini nah berdiri malam ini kayak ini. Ya ada aja nama ngomen kena. Bah jah berdiri-diri nangin tok. Kada badab hadapan orang tua berdiri. Salah. Kayaknya ulun berduduk cara mah nang di belakang protes. Jangan ada bapak lala, lu mau undang berduduk aja berumuran. Protes pulang. Sara besantok neh. Sara besantok, sara bermacam-macam sudah. Melihat orang bagamis ungu, ada aja nama protes. Ada nang ketujuh, ulun guru aja ketujuh melihat pian bagamis ungu tuh. Rasa-rasanya unik benar guru. Ada nama protes warna kijil aja. Ada juga nama protes.
Walhasil amun mendengarakan pendapat manusia minik talinya. Mau pakai apa bang? Mau komentar apa? Biar anjing menggonggong. Aku kada mau tahu. Terus saja kada peduli. Biar orang menyambat apakah terus akan ampun kita selama itu kada mengganggu orang lain, selama itu tidak melanggar aturan Allah, teruskan apa nang kita gawi. Nya macam-macam kadang-kadang nih orang hanya bertobat lah, orang hanya bertobat. Kadang-kadang sambati orang tak bahari orang nih saraba mau. Bila ada orang nguncang dadu, sidin nomor 1 masang. Tak karena sidin jadi bandarnya, bandar dadu nih. Saraba mau dibawai kawan merampok mau, dibawai kawan menjeblay mau, saraba mau. Tak inya dapat hidayah, inya bertobat. Macam-macam jatuh komen, macam-macam aja. Pas sidin memuruk tapeh, memuruk gamis, tulak ke masjid, huma aja, bau surga wahini leh aja. Mulai jatuh caci maki itu mulai datang tuh, bau surga aja. Jangan dihirani, biarnya nyambat aminakan mudah nih aku ahli surga salajur kayak itu. Jangan dibalas. Anak mana hati masih panas tuh bisa balas tuh. Bau surga. Situ bau neraka. Oh, jangan bebalasan kayak itu. Santai aja, santai. Biasa lah orang menyambati. Kayaknya kita tulak ke masjid hari Jumat penyongsongnya, pencapatnya tulak. Ada aja tuh nama ngomen. Iya aja, lakas pada kaum datang lihat aja. Kisahinya aja nampunnya surga lagi wahine. Macam-macam komen pedas dari netizen. Orang-orang nang ketujuh jadi komentator, macam-macam aja. Sama orang main bola tuh lihat nang mengomentari lebih banyak daripada nang main. Aja muar banget aku melihat bola gitu si Anu tuh kada mau nyipak tadi pas kada mau masuk. Muar bener, aku aja ke aku nang kayak itu ku sipak nyata masuk udah. Nyaman ngomen turun ke lapangan ndak tahu. Enggak ada mehingal juga. Inilah manusia ini memang kayak itu pian sifatnya. Bujur kayak apapun kita pasti ada salahnya di mata manusia, pasti. Oleh karenanya apa? Pegang teguh prinsip, yang penting Allah ridho, yang penting kita kada mengganggu lawan manusia. Selesai, jalankan ampun kita. Masalah kaina di hadapan Allah kayak apa? Itu urusan lain. Urusan kita di hadapan Allah masing-masing. Orang mau berkomentar apa terserah. Tapi bagi kita nang sadar pulanglah, nih kita nang sadar. Hendak mengomentari orang berpikir-pikir pian. Siapa aku? Pikirkan. Kalau aku umpat mengomentari sidin, aku nih siapa? Itu pikirkan pian. Dipikirkan. Apakah ilmuku cukup untuk mengomentari sidin? Apakah keadaanku lebih baik daripada sidin? Itu kita pikirkan. Jangan sampai aib kita godnol mengomentari orang nang aibnya halus. Jangan sampai demikian. Jangan sampai nang kayak jarumah irama semut yang di seberang lautan. Jelas kelihatan. Tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh keterlaluan. Nah jarumah irama. Ayo. Ada kegembangan pian. Samut seberang laut melihat halus aib orang lain, dikuya ke situ kamari, disambat ke situ kamari. Kuring seorang tabulalak kada sadar. Inilah kebanyakan manusia kada sadar diri, nam penting umpat nyambati orang. Itu tuh manusia. Nah kita jangan demikian. 11:30 waktu kalsel. Tarus kah? Bah, iya ada buan sampitnya. 12 waktu kalsel. Nah, waktu pian 10:30 mungkin lah. 10:11 anyar. Kau aja jam 12 sambihan. Mbak di pasar juga nah, kenapa? Pian nak makan apa aja ada itu. Pasar apa? Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi walhasil kita kembalikan ke tema awal tadi, bahwa hidup di dunia ini wajib bapilih, nang halalnya haja, nang haramnya jangan digawi, tinggalkan nah haramnya, nang halalnya haja kita gawi, supaya kita nih hidup bisa selamat dunia sampai akhirat. Nang halalnya pian nang digawi, nang halalnya.
Nah, hadirin sekalian rahimakumullah, menghadapi perkembangan zaman, menghadapi tahun baru, ini kita nih tahun hanyar 2022, maka di antara pesan ulun selain daripada pesan yang di muka tadi, seiring bertambahnya tahun tentu berkuranglah usia kita. Semakin hari umur kita makin dikit, maka bersedialah kita gasan sanguan akhirat. Menabung untuk akhirat. Pikirakan mati, hidup kada salawasan. Bahkan di akhir zaman Nabi menyebutkan di antara ciri mendekati kiamat, dhahara mautul fajaah. Nampak mati mendadak di akhir zaman. Banyak orang mati takajud di akhir zaman nih. Banyak orang mati takajud. Malam tadi sehat jar, subuhnya mati. Hanya ram bejugit lawan artis malam tadi. Pas subuh bangai. Mati sidin. Bangai itu nang kayak iwak timbul di sungai itu bangai ngarannya. Langsung tajanggak sidin mati. Hanya ram malam tadi jar. Siapa tahu umur kada bebau. Orang-orangnya nang dipadahkan Allah Ta'ala pacang mati. Orang-orangnya aja. Siapa contohnya? Nani 60 bulan Jumadil Akhir. Di dalam bulan ini kita ditinggalkan oleh seorang wali. Dulu jadi wali besar. Yang kemudian memiliki murid besar. Siapa beliau? Al-Alimul Allamah Kiai Haji Muhammad Samman bin Haji Mulia Al-Banjari. Julaknya guru sekumpul. Guru Samman Mulia meninggalnya bulan Jumadil Akhir ini. Itu beliau diberitahu oleh Allah apabila meninggal. Sore Senin, abah guru sekumpul masuk ke dalam kamar guru Samman. Langsung berucap, besok jadi pulang enggak? Insya Allah. Jawaban guru Samman, insya Allah. Ini artinya nang batakun sudah tahu pada sidin pacang bulik esok, nang ditakuni pun sudah tahu juga. Makanya jawabannya, jadi enggak pulang besok? Jadi insya Allah jadi. Coba mungkin kita ditakuni, woi esok jadi ke bulik, kemana bulik? Pasti jawabannya kayak itu, karena mengerti kita. Tapi ini beliau sama pada mengerti. Insya Allah, insya Allah. Ada pesan enggak di guru sekumpul? Ada. Siapa yang memandikan? Kamu. Siapa yang memimpin jadi imam? Kamu. Siapa yang baca talqin? Kamu. Siapa yang baca tahlil? Terserah. Terus berwasiat guru Samman. Apakah ada lagi wasiat pian? Sudah habis. Lalu ditalkinkan zikir la ilaha illallah. Guru Samman berucap la ilaha illallah. Terakhir guru sekumpul dipinta oleh guru Samman untuk menjulurkan ilat sidin. Paham abah guru? Menjulurkan ilat dikucup oleh guru Samman. Wallahu a'lam, apa artinya ini? Apakah ini transfer ilmu atau kayak apa? Wallahu a'lam. Ini orang wali jangan tahu lah. Selesai itu kada ada berucap satu huruf pun. Guru Samman beranai sampai malam hari ranai, kada ada berucap napa-napa. Subuh hari orang adzan, guru Samman sudah mandi, beberasih. Awak diberasihi sidin, bujur-bujur berasih. Memuruk tapih putih, baju putih, selendang putih, semuanya putih. Usolli fardhus subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Baca Fatihah waladdallin. Rabbi ghfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin. Nangis guru Samman. Hendak meninggal dunia masih sempat mendoakan orang Islam. Supaya dosanya orang Islam dipintakan ampun, diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus beliau membaca ayat ruku', i'tidal, sujud yang pertama di rakaat yang pertama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meninggal dunia guru Samman Mulia pada sholat subuh hari Salasa. Meninggal dunia beliau.
Sebelum itu beliau sudah tahu bahwa esok pacang meninggal. Ini urangnya yang diberitahu. Hari Selasa beliau meninggal dunia. Urangnya kadang tahu. Urangnya biar. Urang-urangnya aja yang diberi Allah Ta'ala tahu. Amun kita ini kadang-kadang diberitahu menyambat kada kawa. Kayak itu nah. Ada gelagat hendak mati itu ada. Ada, cuman menyambat wan anak buah nih kada kawa. Kadang-kadang kita menyambat anak buah kada paham. Nah, kayak itu nah. Oh, kakanakan jangan bulikan lagi lah, berkumpulan sini aja, hitungan paampihannya nah berkumpulan gini. Itu sudah bucap, artinya kita nih paham pada hendak mati. Tapi anak buah ada nama mengartinya, timbul ada nam bulik ke Banjar. Hanya sampai Banjar abahmu mati jurang. Bebulik pulang kakak luak. Han, karena kada tahu. Amun orang sama pada paham, itu luar biasa sudah. Ujar leh, ujar. Bila tangan nih jadi gusuk, kada berbunyi lagi, itu parak dah mati. Pian gusuk bang tangan pian tuh adalah bunyinya. Ulun dengar masih bunyinya nah. Berarti jauh jauhan mati nenek. Coba pian gusuk tangan pian, ujar lah. Bilanya digusuk tuh kada ada lagi berbunyi, parak dah mati jar. Ujar. Nah takut nih guru-guru kita nih tahu benar buah-buahan nan tuha-tuha nih. Tahu benar nang kayak apa parut simpon tuh orang tuha tahu. Dijapai orang parut nih simpon deh japa parutan jar. Simpon jangan ditinggalkan lagi lah abahmu jar. Dilihati orang daun talinga pina lantur sudah. Kada lagi nang kayak orang hidup. Nah lantur sudah. Jangan lagi ditinggalkan abahmu lah jar. Orang dulu tahu masalah nang kayak itu. Ada pernah kita mendengar bamimpi awak kita bertemuan awak kita. Awak kita bertemuan awak kita. Berpisah, ujar. Bilanya itu terjadi 40 hari lagi pacang mati. Ujar. Jangan ditatak video nih, kena madah kan gigir pulang kena. Ujar, ngarannya ujar tuh bisa bujur bisa salah. Ujar, nah takutnya lah guru-guru Tuhan yang lebih tahu bubuhan sidin. Bila tatamu kayak itu jar 40 hari aja lagi jar. Insya Allah 40 hari. Nah cuma kita bersedia pokoknya kita nih pasti mati. Bersedia supaya mati itu nyaman. Kayak itu nah. Nah lamun pian kada hendak mati, ulun beri amalan. Ini terakhir nah. Amalan supaya kita kada mati, membaca laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim. Membacanya maghrib sekali, subuh sekali. Apabila Allah mentakdirkan lidah kita maghrib tadi membaca laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim, itu artinya samalaman malam ini kita kada pacang mati. Bila subuh kena lidah kita ditakdirkan baca laqad ja'akum, berarti pahamannya sasiangan itu kada pacang mati. Pokoknya bila baca laqad ja'akum berarti kada mati. Kayak itu kah? Insyaallah. Bujur leh. Amunnya rahatan sudah mati baca laqad ja'akum bangunan orang. Dijadi jurang baparak aku baik-baik bogah. Suruh mandi seorang, baca laqad ja'akum. Ini bujuran padilatnya nang kayak itulah. Bujuran padilatnya nang kayak itu. Pokoknya bila baca laqad ja'akum, selama orang itu ditakdirkan Allah membaca laqad ja'akum, berarti pahamannya inya belum waktunya mati. Kayak apa guru jar mau inya hendak mati? Gampang, skenarionya Allah matur. Bila inya hendak habis umur, diulah Tuhan kada tak baca. Pas garing uyuh benar dak kawal lagi membaca. Atau kada ingat. Diingat baca. Rajin baca terus. Ini pas kada ingat baca. Nang kayak kejadian di Kaltim semalam kan adalah namanya angka subuh tuh pacang mati. Ada bangun guring ambil kendaraan tulak. Bismillah sekalinya pas meninggal dunia adalah namanya angka. Dada. Tapi di antara mereka ada nang kada mati. Nah mungkin sidin sawat baca laqad ja'akum sembahyang subuh. Mungkin. Nah nama habis umur berarti sidin kada baca laqad ja'akum. Mungkin kayak itu nah makanya nih amalkan. Dia ada dalam kitab pian.
Makanya nih amalkan, ingatakan nah subuh isuk baca laqad ja'akum. Sekali aja sampai wa rabbul arsyil azim insyaallah kada bacang mati. Nah, baca mat baca laqad ja'akum baca mat. Ya, Pak polisi baca laqad ja'akum. Nah, semuanya baca laqad ja'akum subuh isuk. Imbah sembahyang subuh baca laqad ja'akum. Laqad ja'akum sampai wa rabbul arsyil azim. Jangan laqad ja'akum, laqad ja'akum, laqad ja'akum. Tatapai mati. Sampai habis maksudnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim. Itu surah At-Taubah 2 ayat yang terakhir. 2 ayat terakhir surah At-Taubah. Coba dicari bacaannya itu. Amalkan bila subuh isuk tak baca insyaallah siang isuk kada bacang mati. Tapi bila pian kadang baca hati-hati. Nah, inilah yang dapat ulun sampaikan dalam kesempatan pertemuan kita malam hari ini. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya bagi pian-pian yang ingin memiliki koleksi foto pribadi ulun. Itu ada di muka, bisa berurusan dengan anak buah ulun. Foto itu duitnya digunakan untuk operasional majelis taklim kami yang ada di Keluar. Jadi pian membeli itu artinya membeli sambil beramal. Minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan majelis malam hari ini menjadi penyebab dosa-dosa kita diampuni Allah. Dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan kita berataan qabul segala hajat, hajat dunia, hajat akhirat. Mudah-mudahan pedagang-pedagang di sini semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dagangannya laris manis, dapat rezeki yang halal. Kemudian mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita Allah selamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridha, minta halal, minta maaf lan pian berataan. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.